tus tib neeg uas nws mob ncauj plab nws yuav muaj tus yam ntxwv los yog tus a kas tshwm sim no tau zoo li cas, thiab txoj kev kho tus kab mob ncauj plab no ne yuav kho li cas thiaj li zoo tau tus qab. Tus tib neeg uas nws mob ncauj plab lawm, thaum lub sij hawm uas tshaib plab los yeej hnov mob lub plab heev tshaj plaws tuaj, thiab lub sij hawm uas noj mov mus poob rau hauv lub plab lawm los yeej tseem hnov mob lub plab tuaj tshaj plaws, mob rau ntawm qab kaum siab ntawm sab plab sab laug no tshaj plaws li. Tej thaum yuav ua rau hnov tau hais tias tsam tsam lub plab tuaj, zoo li hais tias muaj tsos xeev siab xeev ntuav. Qee thaum kuj ua rau hnov tau hais tias ntuav tau ib co qais nplaum nplaum nyob rau tom caj pas tuaj. Qee thaum kuj ua rau nws hnov tau hais tias mob mob ntawm nws hauv siab, ua rau nws hauv siab ceev ceev, hnov tau hais tias mob mob chob chob hauv lub hauv siab tuaj tshaj plaws li thiab. Lub sij hawm uas noj khoom qaub khoom ntsim los yog hais tias haus dej haus cawv haus npias, noj cov zaub mov tawv me ntsis mus poob rau hauv lub plab xwb, ua rau hnov tau hais tias mob ntawm lub plab ntawd tshaj plaws, mob mus tsaws nws tus pob xaj caj qaum, mus tsaws nws cov leeg xeeb pab xaj caj qwb mus rau saum taub hau, ua rau hnov tau hais tias mob taub hau zoo li hais tias tej thaum zoo li hais tias yuav pes vim los tias kis kis taub hau yuav tsaus muag li, pom kev tsis tshua zoo li. Thiab ib yam ua rau nws hnov tau hais tias tsis ploj li yog ua pa tsw phem tsw ntxhiab, twb txhuam hniav tas lawm los tseem ua pa tsw phem tsw ntxhiab li qub. Thiab yeej ua rau koj hnov tau hais tias koj yeej qaug zog thiab zoo li hais tias sab sab tus kheej tuaj lawm ntau. Kev kho ne yuav kho li cas thiaj li zoo tau tus qab? Kev kho no yuav tsum tau siv cov tshuaj mus kho hauv tub hej tuaj mus rau pais hej. Tsis txhob siv cov tshuaj uas mus kho saum pais hej los yog tias tshuaj npas thaus tshuaj lab nyav xwb, nws yuav pab tsis tau koj kho kom koj tus mob no zoo tau tus qab. Koj yuav tsum tau siv cov tshuaj mus kho hauv tub hej tuaj. Yam tshuaj thib ib mus kho yuav tsum mus siv mus kho lub kab phob ncauj plab uas nws to nws o, uas nws ab xej nws liab ntawd lawm. Yam tshuaj thib ob yuav siv coj mus kho cov nyuv los yog cov lam xaij uas nws muaj toom nqia toom su ua rau koj tawm tsooj nyuab tawm tsooj ua dog ua dig, kom nws rov qab muaj cov nab cub leej ntxhi cov nab nyuv coj los yug rau uas cov lam xaij kom cov lam xaij ntawd nws rov qab ua tau hauj lwm zoo li qub. Yam tshuaj thib peb yuav siv los lab xaam phiv xaam khes mis tuav qhaab nyob rau hauv koj lub nrog cev, uas yuav los ntxuav los lab nyuam nyob rau hauv koj lub nrog cev tawm kom tas. Yam tshuaj thib plaub yuav siv coj los fab fus koj cov cub las los yog cov xyaum cov qai tsoj qai ntshav kom nws rov qab muaj zog tuaj, mas thiaj li yuav kho tau koj tus kab mob ncauj plab no zoo tau tus qab. Yog li ntawd lawm yog tias hnub no koj los ntsib tus kab mob ncauj plab uas yog tias kho ntau qhov chaw los yeej tsis zoo, noj tshuaj ntau tsav ntau yam los yeej tsis zoo, thaum noj tshuaj lawm ces nyob tau, thaum tshuaj huam tas lawm ces rov qab mob li qub tuaj, uas tsis pom qab yuav kho li cas lawm. Qhia rau koj tsis txhob ua siab deb, koj muaj peev xwm sau ntaub sau ntawv los yog hu tuaj nrog kuv sib tham. Nyob rau hauv peb tsev tshuaj ntsuab ntawm no peb tseem tshuav ib tug kaub dej kaub tshuaj, tseem tshuav ib lub tswv yim yuav los pab kom koj dhau ntawm koj tus mob ko tau.